come, Ritika, you can come this way. Do Malik, Anna? Your success is our success, so we are actually basking in your glory, but please smile for the camera. And you got piece card de 4 piece card. You're supposed to put this. Yeah. Congratulations. Where is the name? So congratulations, you have done Darjeeling proud. Thank you so much, sir. So one picture, please join us. We'll take with our other colleagues. Come, Richard, Yes. and all of our Darjeeling Welfare Darjeeling Society. Welfare Society. Everybody come. Please join. So then come, reason. So then. They're all part and they're all UPSC aspirants also. They come this side. There is an imbalance. Children, this side. So, my name is Ritika Verma. I've secured All India rank 25 this year, and this was my 4th attempt at UPSC. So, I've been able to clear all 4 prelims, so I've given all 4 mains, and this was my 2nd interview. So, for me, it's been a long journey, but a rewarding one, I would say, at this point of time. And you get to learn a lot about yourself. One should take it as a project of self-improvement. And intellectual improvement, I think, is one part of it. I think one should take it in the stead of physical and spiritual improvement as well. So I took it as a project for self-betterment, and I think it has given me rewards this year. What do you give the message to our new generation? I think the civil services are a great career opportunity, and also one gets to serve the nation, and whoever thinks they have the potential to do it should definitely give it a try, because I think even 1 year in the preparation you find that you know so much more than you did before. So I think it's absolutely necessary if you think you have the potential to do it. How do you feel in this pass now? It feels like a dream, to be honest, especially sitting today here with sir. And I took a bit of a time to adjust to the fact that yes, I've made it, because this year I wasn't expecting my name in the list. So it was a pleasant surprise, and still digesting it, I would say. I think this exam is one of the most challenging exams, but it is upon you to clear this exam, and I think what is most important in this exam is to believe in yourself. Please do not have any sort of inferiority complex that you belong to a small town, that you may not have the resources. Please do not have that. Please go ahead with full confidence, prepare a strategy, and have faith in that strategy. Stick to that strategy. I have been able to make it in my 2nd attempt, and I think that is because of the faith I had in myself and the faith that my parents also had in me. So my message to the younger generation who are preparing for this exam is just going to be one sentence, that is, please believe in yourself. आज मलाई धेरै खुसी भयो कि हाम्रो क्षेत्रबाट दार्जिलिङ डिस्ट्रिक्टबाट 2 जना हाम्रो मोस्ट सक्सेसफुल क्यान्डिडेट्स रितिका वर्माज्यू जो 25th र्याङ्क हुनुभयो र जयश्री प्रधानज्यू जो कि 52nd र्याङ्क पाउनुभयो। उहाँहरू चाहिँ हाम्रो युथको लागि, हाम्रो युवाहरूको लागि रोल मोडल हुनुहुन्छ र हामी त एकदमै हामीलाई त गर्वको कुरा भयो कि हाम्रो जग्गाबाट यस्तो प्रडक्टहरू पनि भयो भनेर। म पनि सिभिल सर्भेन्ट नै हो, मेरो पनि अनुभव सिभिल सर्भिसमै छ, तर मलाई थाहा छ कि यो एक्जामको कति कठिन हुन्छ, कति पर्सिभरेन्स गर्नुपर्छ। उहाँले भन्नुभयो 4 खेप एपियर गर्नुभयो, 2 खेप इन्टरभ्यूमा, तर पनि उहाँको सक्सेस आज चाहिँ यति राम्रो भयो। जयश्रीज्यूले पनि पुरा आफ्नो सेल्फ एस्टिम, आफ्नो सेल्फ बिलिफ लिएर अरूहरूको लागि पनि मोटिभेसन दिनुभएको छ। यो चाहिँ धेरै धेरै हाम्रो लागि एकदमै ठुलो सन्देश भयो। So we are very happy today to be in the presence of 2 of the most successful candidates who have appeared for the UPSC exam. Their All India ranking is 25th for Ritika Verma ji, who is from our district, Darjeeling district, from Siliguri,
and Jayashree Pradhanji, who is from Darjeeling town herself, and who has secured 52nd rank in the All India Civil Services examination. Both of them will join the top services, the IAS or the Foreign Service, and I think both of them have very promising careers ahead of them. And from what I could understand from both of them, they have tremendous motivation, they show tremendous promise, and I'm sure as we go along, they will do us all proud, and we will all look to them as we go along for their support, on various issues. But we will, needless to say, the whole of Darjeeling will track their careers, track their every move, and every move will be a stellar one. And I think they will go from success to success. And in the Himalayan Mountaineering Institute, Darjeeling, there is a saying, may you climb from peak to peak. And that is something that we definitely would want for you. And I know that that will be achieved. I've already got the measure of both of you in the short time that we have spent. A rank is one thing. I think a UPSC rank is very important. I'll tell you that. You may be in the first 50, you may be in the first 100, you may be up to 1,000, but there is a lot of difference in terms of, every rank matters, and every rank that is ahead of another rank is because of the extra effort, because of extra capacity, because of extra, I would say, inputs that you put into the process. So when we talk about people who have such high ranks, I think it is a matter of great pride for Darjeeling to have them both with us. And I'm very grateful that they have taken time in spite of their preparations, because they will soon be going to the Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration in Missouri, where they will start their careers. But they've both taken time this evening, and I'm very gratified to meet them both. I wish them all the very best in their careers. We know they will continue to do us proud. And as I said, we will continue to want to be in touch with them in one way or the other. So all the very best to you. And I think the people of Darjeeling and the people of our country are looking to you. And one final message is that public service is in the service of our people. So the welfare of people should be always a paramount objective when you perform your duties. We are fortunate today that we have very capable, able leadership, and you will find that that leadership from the central government, from the nation, will be very important as civil servants as you go along. That direction, that ability to perform your duties with neither fear nor favor, I think is very, very critical. And we have a good period, and I think as we go on towards 2047, when we expect to become a Viksit Bharat, your role in this will be absolutely critical. So thank you. सबैलाई धेरै धेरै सर लास्ट क्वेसन तपाईँलाई एउटा निकै यसमा एक्सपिरियन्स हुनुहुन्छ है, फ्युचरमा तपाईँहरूको दार्जिलिङ सोसाइटी यस्तो कुरा केही सोचेको छ कि आउने जेनेरेसनको लागि दार्जिलिङमै एउटा युपिएससीको कोचिङ क्लासहरू त्यस्तो केही सोच्नु भएको छ यो तपाईँको उसले एनजिओले? हाम्रो दुईजना सक्सेसफुल क्यान्डिडेट्सलाई भेटेर यो मलाई मोटिभेसन भयो कि उहाँहरूको सक्सेस स्टोरी हामीले रेप्लिकेट गर्नु सक्छ र कसरी गर्नु त्यो अलिकति सोच्नुपर्छ। तर एउटा एकाडेमी यहाँ खोल्यो भने, यहाँ भनेको दार्जिलिङ डिस्ट्रिक्टमा खोल्यो भने यो आइडिया चाहिँ मेरो मनमा छ। त उहाँहरूको पनि हेल्प लिउँला, उहाँहरूको टाइममा अलिकति आएर मोटिभेसनल स्पिचहरू दिनु, त्यस्तो चिजहरू हामी गरौँला। तर सब्जेक्ट र युपिएससीको जुन मेथड हो नि, उहाँहरूले थाहा छ मेथड कस्तो हुनुहुन्छ। यु हेभ टु बी एबल टु गेट अन टप अफ द्याट सिस्टम एन्ड यु हेभ टु बी एबल टु म्याक्सिमाइज योर एफर्ट्स कि त्यो गाइडेन्स चाहिँ हुनुपर्छ। त्यो चाहिँ हामी गरौँला सब्जेक्ट वाइज प्रिलिम्सको लागि, मेन्सको लागि, इन्टरभ्यूको लागि कसरी गर्नु, त्यो एउटा एकाडेमी खोल्ने पनि हाम्रो सोच विचार छ। तर कसरी गर्नु र कसरी यो एकाडेमी चाहिँ हाई क्वालिटीको हुनुपर्छ, किनभने यसको इनपुट पनि हुनुपर्छ र आउटपुट पनि हुनुपर्छ। र उहाँहरूलाई पनि म कन्सल्ट गर्छु आज। र हाम्रो दुईजना अझै साथीहरू छ, गौतमज्यू हुनुहुन्छ र हाम्रो अजयज्यू पनि हुनुहुन्छ। उहाँहरू चाहिँ गौतम चाहिँ बागडोगबाट आउनुहुन्छ र अजयज्यू चाहिँ पानीघट्टाबाट आउनुहुन्छ। त उहाँहरू पनि हामीलाई आज जोइन गर्नुहुन्छ। उहाँहरूको पनि ऱ्याङ्क एकदमै राम्रो ऱ्याङ्क युपिएससीमा उनीहरूले प्राप्त गर्नुभएको छ। आउने जेनेरेसनलाई के भन्न चाहनुहुन्छ? विदाउट कोचिङ पनि हामीले गर्न सक्छौँ भन्ने के मेसेज तपाईँको छ? आई थिङ्क विदाउट कोचिङ गर्नुको लागि चाहिँ एउटा प्लान चाहिन्छ। सो यु निड सम सर्ट अफ डिरेक्सन। मैले धेरै भिडियोजहरू हेर्थेँ अनलाइन, टप स्टक्स नै हेर्थेँ।
एक दुईवटा टपर्सहरू मलाई मन परेको टपर्सहरूको टपर्स भिडियोज हेर्थेँ अनि उनीहरूको स्ट्राटेजी मैले एउटा जुन चाहिँ कमन थियो विच वाज कमन इन एभ्रीबडी मैले त्यो कमनालिटिज चाहिँ आइडेन्टिफाई गरेर आई मेड अ स्ट्राटेजी मैले एउटा आफ्नै स्ट्राटेजी बनाएँ कि म कम्ती किताब पढ्छु तर पुरा पढ्छु त्यही कम्ती किताबलाई धेरैपल्ट रिभाइज गर्छु एउटा स्ट्राटेजी त त्यही थियो अर्को थियो म पुरा प्र्याक्टिस गरिरहन्छु प्रिभियस इयर पेपर्सहरू अनि त्यसरी नै एउटा स्ट्राटेजी जुन चाहिँ बनाएँ त्यही स्ट्राटेजीलाई मैले डिसाइड गरेँ कि त्यही फलो गर्छु सो त्यो जुन चाहिँ आत्मविश्वास थियो कि होइन मैले जुन चाहिँ बनाएको स्ट्राटेजी छ त्यही फलो गर्छु त्यो आई थिङ्क त्यो चाहिँ एकदमै इम्पोर्टेन्ट थियो मेरो लागि सो अरूहरूलाई म यो भन्न चाहन्छु कि कोचिङको लागि यु डोन्ट ह्याभ टु स्पेन्ड 2 lakhs 3 lakhs इट्स नट इम्पोर्टेन्ट वाट इज इम्पोर्टेन्ट इज एउटा स्ट्राटेजी बनाएर जस्ट स्टिक टु द्याट स्ट्राटेजी एन्ड बिलिभ इन द्याट स्ट्राटेजी म त्यही भन्न चाहन्छु मान्छेले भन्छ नि युपिएससी इक्जाम गर्नुको लागि पुरा पढ्नुपर्छ 18 घन्टा 20 घन्टा टाइम दिनुपर्छ भन्ने कुरा छ यो फ्याक्ट हो या तपाईँकोबाट सुन्न चाहन्छु होइन पढ्नु पर्दैन त्यस्तो ज्यादा यु हेभ अलिकति कम्ती पढ्नुपर्छ तर एभ्री डे पढ्नुपर्छ कन्सिस्टेन्टली पढ्नुपर्छ मोर देन द नम्बर अफ आवर्स क्वालिटी इज वाट म्याटर्स क्वालिटी म्याटर गर्छ अनि कन्सिस्टेन्सी म्याटर गर्छ सो कन्सिस्टेन्टली पढ्नुपर्छ आई युज टु स्टडी अराउन्ड 8 to 10 hours a day 8 to 10 hours तर एभ्री सिङ्गल डे एन्ड मेबी एक दिन यु क्यान टेक अ ब्रेक यु नो मेबी अन अ सन्डे म सन्डेतिर ब्रेक लिन्थेँ सो त्यसरी म पढ्थेँ डेली 1 घन्टा बढाउनु पर्ने तपाईँको विचारमा पढ्दाखेरि ह्याबिट गर्नुको लागि पढ्नु ह्याबिट गर्दाखेरि फर्स्टमा चाहिँ साह्रो पर्छ पढ्नु एकदमै साह्रो पर्छ सो फर्स्टमा जब सुरु गर्छ मेबी यु क्यान स्टार्ट स्मल 4 hours 6 hours स्टार्ट गर्दा हुन्छ त्यसको बाद जब एउटा बानी बनिन्छ त्यसको बाद चाहिँ यु क्यान मुभ अन टु 8 to 10 hours दिस इज वाट आई वुड से अनलाइन चाहिँ तपाईँले कसरी गर्नुभयो त्यो अनलाइन एउटा टेस्ट सिरिजहरू हुन्छ है अनलाइन टेस्ट सिरिज चाहिँ सब्सक्राइब गर्दा हुन्छ जस्तै मैले प्रिलिम्सको लागि सब्सक्राइब गरेको थिएँ अनलाइन टेस्ट सिरिज त्यो अनलाइन टेस्ट सिरिजले चाहिँ के हुन्छ भने एभ्री विक इफ यु गिभ अ टेस्ट आफैलाई इभ्यालुएट गर्न सक्छ सो त्यसरी नै यु विल नो वे यु स्ट्यान्ड with respect to the rest of the competition. So एउटा अनलाइन टेस्ट सिरिज चाहिँ गर्दा हुन्छ कोचिङकै गर्दा हुन्छ अनि म त्यो अनलाइन टेस्ट सिरिजबाट नै आफैलाई इभ्यालुएट गर्थेँ फेरि मेन्समा जुन चाहिँ हुन्छ टपर्सहरूको कपिज आउँछ जस्तै टपर्सहरूले टेस्टहरू लेखेको हुन्छ उनीहरूको कपिजहरू चाहिँ इट विल बी अपलोडेड वेबसाइटमा सो त्यो कपिजहरू जस्ट डाउनलोडेड एन्ड राइट द आन्सर्स उनीहरूले जे आन्सर लेख्छ क्वेसन हेर्दै राइट यर ओन आन्सर देन कम्पेयर यर आन्सर टु द टपर एन्ड वेन यु कम्पेयर यर आन्सर टु द टपर युल नो वे यु स्ट्यान्ड सो म चाहिँ त्यसरी गर्थेँ प्रिलिम्सको लागि मैले टेस्ट दिएँ एन्ड मेन्सको लागि चाहिँ आफैलाई कम्पेयर गरेँ इन्टरभ्यूको लागि चाहिँ म दिल्ली गएको थिएँ टु यु नो मेक फ्रेन्ड्स एन्ड डिस्कस एन्ड मिट पिपल सो फर इन्टरभ्यू चाहिँ म दिल्ली गएको थिएँ उहाँहरूको लागि एउटा पूजा पनि गरेको थिएँ त्यहाँबाट एउटा प्रसाद पनि ल्याएको छु त उहाँहरूलाई इफ यु पर्मिट एज पर ट्रेडिसन वी जस्ट वान्ट टु अफर यु प्रसाद विच आई ब्रट फ्रम द राम मन्दिर इन अयोध्या सो एज पर द ट्रेडिसन लेट मी Thank you. It has to be given, so I'm just, yeah. So please, just have it, and that is auspicious, yeah. And also, the biography of mine written by Dr. Deepman Aroka of Sikkim University. I just wanted you to have it. It's more really, about career and life, and I hope it is of some utility. Yeah. You wouldn't believe I was ordering this yesterday. So I beat you to it. I'll have to cancel my order now. Yes. Looks like it.